Awak tadi buka Q&A, jadi adolah beberapa sanak-sanak nan batanyo dengan sosok Ajo gitu. Oke, sanak, Q&A kito bacokan untuak Uda Ajo. Nan partamo dari Vindo Kurniawan. Tanyo ciek Da, baa awal mulonyo Da Jo masuak ka dunia hiburan ko? Masuak, itulah yang model carito partamo tadi. Lah tajawab tadi sanak yo. Siap. Nan kaduo dari Sifandi_470. Da, batanyo ciek sampaian ka Ajo Da. Dek dak ado rilis lagu tentang corona doh. Ha, collab jo Dayukoto. Ko pandai bana. Ndak serius, ndak, kadang-kadang kan Jo. Ayo, adeh lah, bilo buek kini bisuak. Ha, tentang corona sih. Lah, selalu je lah ado jo bahas tentang corona ko di lagu kan. Mungkin kalau anu tu jo gitar baru je nak. Oh, masih demo-demo biaso. Masih demo-demo biaso je. Tapi ndak ado fokus ka siko hari tu doh. Buliah ko Jo? Buliah. Wah, insyaallah. Tapi wak ndak baru lo corona ko panjang tu kan. Ndak. Itulah. Mudah-mudahan bisuak habis sakali. Ko iyo nak ka collab Jo, mungkin tema lagu yang lain gitu Jo. Ah, bisa jadi. Kehidupan yang lain, bacewek, mantan, masa lalu. Mantap. Nan katigo, dari BW_Sutan Batuah. Batanyo ciek Da Dai, ado ndak Ajo ko nio balagu bakolaborasi jo Da Dayu? Ha, jawab jo baru tu Da. Iyo. Raso ka sero lo nampaknyo, bueklah karya baduo. Tu. Ah, tu. Siap. Siap, insyaallah. Bilo DE sajo. Ah, insyaallah. Kalau awak siap sajo. Tapi lai bersedia Jo, yo? Bersedia. Alhamdulillah. Cuma tadi itu sajo. Alhamdulillah. Oke, next dari Bracel_Anggara. Bilo Da Ajo buek album baru baliak? Ha, tu. Ha. Kalau urang nunggu-nunggu Jo. Kalau untuk mambuek album, nan takah tadi tu jawek mungkin dak. Mungkin untuk saat kini alun bisa buek album, cuman untuk single-single lah, itu mungkin untuk mansuah-ansuah karajo gitu nyo. Mungkin lamo-lamo tu bisa aja ciek album tu dicari urang di YouTube, kan. Dikumpuan, dibuek sajo playlistnyo di YouTube tu jo, bisa jo gitu. Bisa aja. Yang penting karya, insyaallah, naik rutin taruih gitu jo. Insyaallah, insyaallah. Itu sanak. Oke, next dari Arga Yonanda Putra_. Baa pandapek Ajo tentang panyakik corona kini ko? Lah payah sadonyo dek corona ko Jo. Agiahlah solusi bia capek hilang corona ko dari Indonesia ko. Sai Jo. Kalau batanyo solusi ka awak, ma tantu dah awak, awak apo nan dikecek urang, mandok rumah, mandok rumah. Baa lah. Pemerintah mah itu anjuran Jo. Iyo, kalau awak tu ndak bisa, solusi awak. Iyo. Solusi iyo tu mah batanam jo lah rumah lai, pagadang jo sawah lai. Iyo, untuk kawan-kawan nan sadang, keadaan sadang payah gitu Jo. Kiro-kiro nasihat atau semacam apolah Jo. Pituah. Yo, kalau untuk nasihat segala macam mungkin lah banyak disampaikan urang. Mungkin itu je isinyo. Apa, badoa. Itu yang utamo bana. Yo, insyaallah. Nah, apo ni? Yo, kalau untuk bertahan, yo dengan keadaan bantuak ko sampai bilo bertahan kan? Itu badoa jo lah sesamo, mudah-mudahan corona ko capek hilang. Pai, ya, berlalu kan. Jadi, dia normal, normal, dia aktivitas normal, ya kan. Betul. Ya kan, sebagian sanak-sanak kan ndak, batibo tu memang ado yang yo bana putuih bana pemasukannyo gitu jo, ya kan. Sebagian masih mungkin bisa yang lain, yang putuih kan taraso dek awak gitu kan. Taraso dek awak. Yo, awak mode awal awak kecek yang pertamo dapek sehari ko, alhamdulillah. Kini yang sehari tu bana dak ado, baa tu urang mangecek ni kan. Kan bantuak tu. Taraso lo dek awak, cuma berarti bersyukur lah mungkin jo, bersyukur dan mungkin lah carilah ko gagasan baru mungkin, ya kan, sementaro corona ko gitu kan jo. Insyaallah, mudah-mudahan aman-aman situ sado sanak. Next, Afriza Leki 509. Ah, ko iyo ko awak, nan awak tunggu bana. Oh, nyo ndak ado batanyo Jo. Ndak ado batanyo lagi. Oke, Dodi CDX, bara unit Vespa Da Buset kini? Ah, ado sejarah jo sangkuik pauik ndak Vespa tu jo jodoh Da Buset tu? Vespa tu. Bara unit kini? Kalau Jo, hobi yo Vespa Jo. Vespa ciek tingganyo. Vespa ciek, ciek-ciek je nyo. Sejarahnyo Jo. Kalau sejarahnyo itu awal pertamo awak yang Vespa panjang tu, awal pertamo awak ba-Vespa, dan itu tu Vespa pertamo lo di Piaman yang bantuak tu gitu. Jadi Lambretta Jo? Ndak, Vespa ko Vespa bagol. Cuman Ba-custom. Bapanjang. Oh, ba-custom sorang, ya. Ah, itu awal pertamonyo. Dan kan babuek lo lagu Vespa di album Kandek dulu. Nah. Oke, siap. Next dari Fandi_Ahmad. Baa manuruik Ajo pergaulan dan tren anak mudo Minang zaman kini? Sabananyo pergaulannyo beda-beda namo mungkin raso. Kalau awak raso gaulnyo samo nyo, beda mungkin dengan kalau dulu lebih acok bakumpua kan. Iya. Bisa saling kenal mangecek, kalau kini kan lebih acok manakuah itu je mungkin. Siapa gitu. Oke, kalau dulu lapau-lapau ko, Lapau-lapau ko. Keadaannyo hangat gitu ya. Hangat, iya. Kini kafe-kafe ko lah ba-wifi gratis, ya kan? Emang lah sibuk. Bakawan tu emang taraso dah, itulah bedanyo zaman dulu jo kini gitu. Lebih, ya mungkin itulah kemajuan teknologi kan. Kalau dulu kok ado lo iko antah manakuah lo urang dulu. Dari dulu gitu, ya. Bisa jadi. Jadi, ado lah positif negatifnyo, ado masing-masing tu, ya. Siap. Next, dari Hamdi Firdaus. Bara umua Ajo Buset tu? Kalau labiah dari 40, berarti awak manggia om. Ah, di bawah 40. Ah, berarti alun lai. Udah. Alun lai. Masih Ajo, masih ya. Ajo. Siap. Dari Duloh_Kiprik. Iko nan ditunggu-tunggu Dayu, Ajo Buset. Ha, ndak ado batanyo dah. Itu sajo gitu. Dari Gucci_RF56. Bilo ka resto sederhana baliak Dayu? Di ma? Oh, ko ndak tahu pertanyaan tadi. Ko tu, ai, beko jawab. Next, dari Berlian_Antoni. Wak nio nanyo Da, baa caro bisa konsisten dalam berkarya? Ciek lai, wakatu yang mantap untuak mancari ide. Hehe, salam dari Solok Selatan. Ah, baa caronyo konsisten dalam berkarya? Konsisten dalam berkarya, yo buek je taruih. Apo nan takana buek je, asal positif, ya kan? Jan negatif lo, ya, yang positif pokok lakukan, lakukan taruih. Eksekusi, ah, takana eksekusi. Ah, ya, itu. Mungkin baa aponyo mungkin, Ajo. Misalnyo, mungkin sanak ko mancubo-mancubo, tapi alun jo dapek topnyo lai atau boomnyo lai gitu. Ha, mungkin nyo putuih aso, deh, baa caro lai gitu. Mungkin itu jo. Mancubo, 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 alun jo deh doh gitu, respon urang gitu. Ha, tu. Kalau bantuak tu mungkin kok karakternyo mungkin ditukar, atau caronyo, atau jadi diri sendiri gitu. Yang pasti jadi diri sendiri. Apo yang alun urang, mungkin, nah, mungkin di situ awak masuak. Alah ado dek urang, apo yang membedakan awak dari urang yang alah ado ka gitu. Identitas pasti tu, yo. Itu mungkin awak raso. Wakatunyo ado, wakatu yang tapek untuak mandapek inspirasi, mungkin kok sadang di WC, kok, ah. Bisa jadi hal itu bisa tangah malam, kalau susah lalok, tangah malam tu kalua aja surang katonyo. Kadang ndak tertentu, kadang bisa dengan kadang-kadang sajalan se, iya, iya. Kadang-kadang ndak tertentu doh. Kadang-kadang mancaliak urang, anak tabukak je inspirasi. Iya, iya, iya. Pokoknyo inspirasi ko dari ma se, dari ma kapan se? Batua, batua. Siap. Sanak, next dari Anton.Rajo.Bagindo. Lah bali baju rayo, Jo? Ha. Lah bali baju rayo, Jo? Urang saminggu lai rayo, ah. Ya kan, apa? Alun lai, Jo? Alun ado bali baju rayo. Iba beko abih lai, Jo. Abih tu, dijaik dek awak sorang lai. Oke, next dari Syafri_Ega. Bisa paruik dimunduran saketek, Jo? Tu. Iko lah tasakik, mako mundur. Nah, tapi iko lah kimpuih se lah. Iko lah agak mungkin sajak puaso, Jo. Sajak puaso. Ko kan agak ngenek kan. Ampek petak adonyo. Tidak mau batahan kan? Cukup lapian, Jo. Tapi lah, apo sanak dari nan taralah sajak puaso ko mungkin lah agak ramping. Lah agak ramping. Ilang jo paruik saketek. Next dari Ajo_Doni. Kalau indak sakik lah bara umua, Jo? Alah, ko pertanyaan. Ah, ko murah je awak ko. Nyo awak samo lahia jo batang cubadak sabalah rumah. Ha, bara kiro tu. Ha. Batang cubadak sabalah rumah lah bara tahun. Lah bara tahun tu. Ah, pikia surang tu. Oke, tu sanak digantuang ya. Next dari Randa_Maiwinri. Di ma lokasi syuting Q&A samo Ajo, Da? Ko di Pariaman, Jo, ya? Di Piaman, Piaman. Piaman. Ko di rumah Ajo, iya. Home sweet home. Next dari Oki_Rahmat. Ndak ado rencana ka manambah dedek bayi agak tigo lai, Daset? Tigo. Kalau rencana tantu lai, tapi kalua sakali tigo tu bapikia lo awak dulu, ciek-ciek lah kalua. Iko ko ndak basiagak, wah, batanyo. Iyo lah. Batambah se kah? Ko babuek lo tigo di situ kan. Babuek lo tigo. Tapi anggota lah urang, Jo? Lah tigo. Tigo. Wah, minta tambahnyo tigo lai, baa. Punyo anam kan. Salah, satangah lusin kan alah tu. Di lapian kambang. Satangah lusin. Di lapian mah kambang je. Oke, next, Jo. Tingga tigo lah. Alwila Dinika. Ajo, baa caro bisa banyak disukoi urang? Nah, makasuiknyo dalam berkarya. Nah, tu, Jo. Baa supayo karya ko banyak disukoi urang, digemari urang, Jo. Yang pertamo, kuncie cari karya yang samo yang pernah dirasoan urang. Oh, dalam kehidupan sehari-hari urang? Iya, iya. Oke, siap. Cari yang samo jo kehidupan urang untuak lagu mungkin, misalnyo contoh kan. Pasti ado urang taraso, "Eh, den pernah model ko, anu pernah model ko." Jadi kadang dek urang tu pernah marasoan bantuak tu lah, makonyo nyo masuak ka dalam lagu tu kan. Ah, diangkek dalam sebuah lirik gitu, Jo. Iya. Berarti kok dapek carito-carito nyato lah gitu, Jo. Ah, iya, carito nyato. Carito nyato ko memang dari diri sorang, dari Bisa mancaliak urang, mancaliak lingkungan, bisa juo. Iya, gitu, dari situ. Terus, nah. Next, dari Ajo_Tison. Ha, tu. Matei, kalua juo idola ambo tu. Tanyoan ciek dek Ajo, lah bara kali bata puaso, Daset? Tu, tu jujur sudah, kan ndak taranga ke dek Uni. Sakali. Iyo, udah bata puaso. Bata puaso. Ko jujur mah, tapi jujur. Oh, iyo, iyo. Hari tu Ah, alasannyo? Alasannyo awak takalok, awak ko sudah, anu, Takalok ko sahur? Sahur. Ah, sahur. Jadi, tanang lah, cek ko rumah kan. Beko awak jagoan ko, cek kan. Ah, urang rumah awak, iyolah tanang lah, lalok kan. Awak kiro takalok lah, samo takalok sadoe kan. Itu lalu? Lalu sampai pagi? Lalu siang babunyi-bunyi paruik kak. Sadiah hati. Ah, cak rumah kocak kan. Wah, tahan aja. Nak talok, nak caliak tuduang. Aduh, ah, iyolah. Bata lah ciek. Kali ndak nan partamo, nak, Jo? Hah? Ndak nan partamo, ari partamo kan? Ah, ari partamo tu. Nyo kalau lah bata ari partamo, nyo panyakik baliak tu, Jo. Ah, iyo. Maleh se tu. Maleh se tu, nah. Alah, sakali, ah, tambahlah sakali, tambahlah sakali lai. Tapi serius, mang sakali sahari dulu, Jo? Sakali, sakali. Kan model tu lah, muko emang sakali tu, tanyo rumah kan kayo. Ndak, makasuik tu, di umua sagiko kecuali sakik. Ya. Ah, jo lai gitu. Kan kalau anak mudo, oke lah kan, bata-bata paso di lakang rumah, di rumah. Tapi itu awak riwayat sakik asam lambuang jo mah lah. Aduh. Cuman, alhamdulillah, ndak bawaan. Lah ilang sajo puaso tu. Lah ilang sajo, yo. Masalah barangkali awak dirawat rumah sakik gara-gara asam lambuang jo mah tu, yo. Cuman puaso ko alhamdulillah ndak ado dah, ado. Nah, kiro-kiro riwayat dapek mah tu baa kiro-kiro? Jarang makan kah atau dulu, pasti dulu kan? Dulu, dulu. Terjangkitnyo baru kini gitu. Iya, itu awak dek batanggang, batanggang kan, betul pagi, pagi. Paruik dak baisi gitu. Pagi dak baisi, mulai lalok kan, lah jam 3 je baru baisi paruik kan, model tu tu, raso tu. Oh, dari situ, pola iduik, pola makan gitu, yo. Pola iduik dulu tu. Jadi lah jauah hari baru taraso efek ini kan. Taraso. Tapi kini lah ilang jo lah, aman. Alhamdulillah, kalau kini ko, sajak puaso ko lah, ancak je ndak ado. Kalau hari-hari biaso ko, kalau banyak pikiran, Pak. Apolagi pas manggung. Manggung tu wajib, Pak, manembak kalua dulu tu. Nembak ko maksudnyo? Muntah, muntah. Kalau ndak muntah, dimuntahan. Dimuntahan. Baa tu, Jo? Mungkin pikiran tadi tu mungkin kan. Beban gitu yo. Beban. Jadi kalau ka mangguang, kalua dulu model tu lah. Kalua tadi tu, wajib tu. Model tu tadi, yo? Iyo. Ndak ado, ndak awak buek doh. Nyo kalua sorang nyo kita. Ah, sadang duduak kan, model kan, ah, manunggu giliran kan. Ndak panciang-panciang kan, doh? Ndak, kalua langsuang tu sajo, model tu. Itu. Jadi sanak, kalau ado sanak nak maundang Ajo Buset, ah, tolong sadion asoy plastik. Ndak katidiang balampih plastik gitu. Kalau ndak, pastikan di belakang rumah tu ado samak. Jadi banyak gitu, tapi untuang kan, untuang model tu. Kalau mangandak Alphard kan susah juo. Susah tu, yo. Panjang pulang. Jadi urang kan udah mangandak Alphard kan. Ado ni punya Alphard. Ya. Oke, terakhir, Jo. Dari Gabriel Arafat Official, Arafat Official. Ha, ko bacolah sorang tu. Mano? Pertanyaan tu ado je. Bara bini Ajo rencana? Ado lo bini ko direncana. Iyo. Jodoh, rasaki, mauik. Di ateh. Tuhan manantuan. Kalau direncana, bak mano caro tu? Tu lah baniaik, wak. Iyo. Baru babini juo tu. Dia udah babini lo, cek lai, ndak mungkin. Ndak mungkin. Iyo. Dicatuak lah bini, ya. Itu kebetulan dia ada di rumah lo, kan.